jadi punya benih. How you can turn your expectation into manifestation. Bagaimana saudara dapat mengubah ekspektasi menjadi manifestasi. But tonight I'm looking at something very crucial. Tapi saya malam ini akan bicara tentang sesuatu yang And penting when I'm sekali. through, I'm going to be anointing people with a special oil. Saya akan mengurapi orang-orang dengan minyak urapan yang khusus sekali. I've blessed this oil. It's corrosive. It's acidic. Karena minyak ini korosif, jadi dia bisa asid ya, mengandung asam, jadi dia bisa bikin karat gitu, bisa. It is called keropos. the oil of breakthrough. Minyak ini disebut minyak terobosan, breakthrough. It was specially prepared for me Ini dipersiapkan khusus untuk dia. by somebody I prophesied over many years ago. Oleh seseorang yang dia nubuatkan beberapa tahun And yang lalu. after the prophecy, God began to give him smells of oil. Smells of oil. Setelah saya bernubuat kepada orang ini, Tuhan kasih kemampuan untuk mencium aroma. He can just sit like this, Dia bisa and the Lord will appear to him and begin to give him the spices, the smell. Dia bisa duduk dan Tuhan datang memberi inspirasi tentang rempah-rempahnya. I have blessed this oil for many people. I've seen testimonies. Dan saya sudah memberkati ini dan saya lihat orang-orang yang saya So I'm urapi going itu to be memberikan using it. It's called testimoni. oil of breakthrough. Jadi ini namanya urapan, minyak terobosan. And as it comes upon you, Dan itu akan datang atasmu, the saudara. anointing of breakthrough will go before you and clear every barrier. Dan urapan ini akan menghancurkan semua penghalang, semua And I'm barrier. going to leave this with BFC. Saya akan tinggalkan ini untuk BFC. Because blessed people are breakthrough people, okay? Sebab orang-orang yang diberkati adalah orang-orang yang menerima terobosan. Shout hallelujah. Katakan haleluya. Shout hallelujah. Katakan, sorakan, teriakkan Look to your neighbor and haleluya. say, are you ready for the power of God tonight? Are you ready? Coba lihat ke sebelahnya dan bilang, sudah siap untuk kuasa Tuhan malam ini? Lihat ke sebelahnya, betul-betul lihat ke Yes. sebelahnya. Ki. Yes. Because Oke. if you are not ready, you cannot be steady. Karena kalau saudara tidak siap, saudara nggak akan kuat. If Akan your friend is not smiling, pick your Bible and change your seat. Oke. Kalau saudara di sebelahnya itu tidak ketawa, tidak tersenyum, angkat maki itu Alkitab tak, lalu pindah saja ke bangku yang lain. Now let's go to the Bible very quickly. Oke, mari kita baca So, Alkitab dengan Mark cepat. chapter 10 verse 27. Markus pasal 10 ayat 27. I'll be speaking tonight on what I call nothing is impossible. Saya akan bicara malam ini tentang tidak ada yang mustahil. Nothing is impossible. Tidak ada yang mustahil. And I trust God that tonight every impossibility shall be broken. Dan saya percaya Tuhan malam ini bahwa semua ketidakmungkinan itu akan dipatahkan. Mark chapter 10 verse 27. Markus pasal 10 ayatnya yang ke-27. If you are there, say Kalau saudara dengar saya katakan aha. If you are not there, say Lord, I need deliverance. Oke, kalau saudara tidak dengar saya ya bilang Tuhan tolong lepaskan saya. Want to go? Let's read together. Want to go? Mari 1, 2, 3 kita baca sama-sama. Yesus memandang mereka dan berkata, bagi manusia hal itu tidak mungkin, tetapi bukan demikian bagi Allah. Sebab segala sesuatu adalah mungkin bagi Allah. And Jesus looking upon them say, with men it is impossible. Lalu Yesus melihat mereka dan berkata, buat manusia itu tidak mungkin, But mustahil. not with God. Tapi tidak begitu dengan Tuhan. For with God, Sebab dengan Tuhan, somebody say all things. semua bilang segala sesuatu, semua bilang Now, segala sesuatu. he didn't say some things are possible. Bukan Tuhan tidak bilang bahwa ada beberapa hal mungkin. He says with God, all things are possible. Dikatakan bahwa dengan Allah, Because segala sesuatu adalah the mungkin. realm of God is the realm of all possibilities. Sebab wilayah atau kekuasaan alamnya Tuhan adalah alam dari segala kemungkinan. Impossibilities does not exist in the realm of God. Kemustahilan atau ketidakmungkinan itu tidak hadir dalam wilayahnya Tuhan. And faith brings you into the realm of God. Dan iman membawa kita memasukkan kita ke dalam wilayahnya Allah. Look at Mark chapter 9. Before I go to this message, Mark chapter 9. Sekarang We'll lihat begin di from there. Markus yang pasal ke-9. Mark chapter 9 verse 23. Look at it. Pasal 9 ayat 23. Jesus said unto him, Lalu Yesus berkata if kepadanya, you can believe, kalau kau dapat percaya. some things are possible. Is that what it says? Di situ dibilang apakah beberapa hal jadi mungkin? What did it say? All Apa yang things are what? Di sana dikatakan apa? Talk to me. All Tolong things are respon what? dia. Apa yang dikatakan sana? Tidak ada yang mustahil. All things are what? Semua bagaimana? Semua. All things are possible to Semuanya him mungkin bagi dia that believes. yang percaya. Now in the scripture I read first, it says with God, Yang pertama dibaca adalah dengan Allah all things are possible. segala sesuatu mungkin. Then in Mark 9:23 it Dan says, dalam Markus 9 ayat 23 he dikatakan, that believes in him. dia yang percaya dalam dia, dalam What Tuhan. happens? Apa yang All akan things are terjadi? possible to him that believes.
Tidak ada yang mustahil bagi orang yang percaya. So if nothing is impossible for God, Jadi kalau tidak ada sesuatu pun yang mustahil bagi Allah. and you are a believer who believes in God, Dan saudara percaya kepada Allah. faith brings you to the realm and the class of God. Iman membawa saudara pada wilayah pekerjaannya Allah. Where if nothing was impossible for God, nothing should be impossible for you. Kalau umpamanya tidak ada yang mustahil bagi Allah, mestinya tidak ada juga yang mustahil bagi saudara. In Luke chapter 1 verse 37, Di dalam Lukas pasal pertama 37, God repeated himself in Luke chapter 1 verse 37. Tuhan mengulangi dirinya ini di He dalam said, Lukas for 1 with ayat God 37. nothing shall be impossible. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. I'd like you to understand, child of God, tonight, Malam ini saya ingin anak-anak Tuhan paham that the Christian life is not an ordinary life, bahwa kehidupan kekristenan itu bukan hidup yang ordinary, yang biasa-biasa but it is saja. a supernatural life. Tapi hidup yang supranatural. It is something that is above the natural. Ada sesuatu yang melampaui. It is hal yang something that is biasa. superior. Ada sesuatu yang superior. When you gave your life to Jesus, Waktu saudara beri hidup saudara buat Yesus, what you received from God was the life of God. apa yang saudara terima dari Tuhan adalah kehidupan Tuhan sendiri. And that life is a supernatural life. Dan hidup itu adalah hidup yang supranatural. It sets you above the impossible. Itu menempatkan saudara di atas, melampaui kemungkinan. Others may experience the impossibilities, but you can't experience it. Orang lain mungkin mengalami kemustahilan, tapi buat saudara tidak ada yang mustahil. Because you're operating from a different realm. Sebab saudara bekerja atau bekerja itu dengan operasi, dengan wilayah yang berbeda When sekali. others are tensed, you are not tensed. Waktu orang lain tegang, tertekan, saudara tidak mengalami itu. Because you understand that you and God, you are one. Sebab saudara paham bahwa saudara dengan Tuhan, saudara adalah satu. Though you may live in this earth, Mungkin saudara tinggal di dunia but you ini, understand that you are from above. tapi saudara paham bahwa saudara datang dari atas. Because the natural realm is limited. Sebab alam yang natural ini, alamiah ini sangat terbatas. But the supernatural realm is limitless. Tapi alam Oh my God. supranatural itu tidak ada batasnya. That is why you can't break impossibilities if you are too natural. Jadi saudara, makanya tidak mungkin saudara mematahkan kemustahilan kalau saudara hidup dalam Because the natural. natural controls your five senses. Sebab natural ini, alamiah ini mengatur seluruh indera kita, 5 The indera things you kita. see, the things you hear, Semua your yang saudara feelings and lihat, everything, saudara what you rasa, smell. saudara cium apa. And as long as you're in that realm, there are certain dimensions of God you can't access. Dan selama saudara tinggal dalam rema itu, dalam wilayah itu, saudara tidak akan bisa menerobos apa yang diinginkan oleh That Allah. is why we need to move to the supernatural realm. Itu sebabnya kita harus pindah ke alam Because the supranatural. supernatural Sebab dalam alam controls supranatural the natural. menguasai apa yang natural. Everything you see in the natural Apa saja yang saudara lihat secara alamiah dalam natural begins first in the supernatural. mulai menjadi faith, menjadi pudar di dalam alam That is why the supranatural. Bible says the things we see, Sebab itu Alkitab berkata semua yang they kita are lihat temporal. They are temporal. mereka sementara. But the things we do not see, Tapi hal-hal yang tidak kita lihat, they are eternal. dia kekal. Semua yang tidak kita lihat kekal. That is why when Jesus was on earth, Itu sebabnya waktu Yesus ada di muka bumi ini. there are 4 things that Jesus dealt with. Oke, ada 4 hal yang Yesus berurusan dengan hal itu. Anytime Jesus appears, Setiap kali Yesus hadir di those satu things tempat, give way. Why? semua hal bernyingkir. Because Kenapa? Jesus believes Sebab Yesus percaya that all things are possible. segala sesuatu itu mungkin. The first thing that Jesus dealt with Apa yang Yesus yang maksudnya berurusan adalah pertama, was sickness. kesakitan. Number 2, Yang kedua, he dealt with poverty. dia kemiskinan, itu yang berurusan. Number 3, Yang ketiga, he dealt with death. dia berurusan dengan kematian. That is why after 4 days, Jesus could still bring Lazarus back to life. Itu sebabnya 4 hari setelah Lazarus mati pun dia bisa memanggil Lazarus keluar dari kubur. That is why Jesus met the woman at the gate of Nain. Itu sebabnya Yesus bertemu dengan janda di gerbang Nain. When the child was dead, Waktu anaknya sudah meninggal, Jesus met the woman crying. Yesus bertemu perempuan itu yang sedang menangis. Jesus touched the coffin carrying the child. Yesus menyentuh tempat mayat, peti mayatnya. And the child was raised back to life. Dan kemudian anak itu bangkit kembali. Why? Kenapa? Because to Jesus, nothing is impossible. All things are possible. Sebab bagi Yesus tidak ada yang mustahil. Bagi Yesus semuanya mungkin. The 4th thing Jesus dealt with were demons. Hal keempat yang Yesus berurusan sama dia di muka bumi adalah tentang setan-setan. Anywhere Jesus appears, Di mana saja Yesus hadir. demons scream and cry Oke. Setan-setan berteriak dan menangis. without Jesus saying anything. Tanpa Yesus bilang They apapun. react. Mereka You know bereaksi. why?
Saudara tahu Because there is kenapa? something about him that is supernatural from the natural. Sebab ada sesuatu dalam diri Yesus yang supranatural So di dalam alam when you natural. begin to operate from the supernatural to the natural, you know what happens? Jadi saudara, kalau saudara mulai beroperasi pada alam supranatural terhadap dunia yang natural ini, Demons fears you. setan takut pada saudara, Sickness fears you. kesakitan takut pada saudara, Poverty fears you. kemiskinan takut pada Even saudara, death fears you. bahkan kematian takut pada Because saudara. you are no more in the natural realm. Sebab saudara tidak lagi beroperasi dalam You are wilayah alam. operating from the supernatural. Saudara beroperasi dari wilayah supranatural. And that is what faith does. Itu sebabnya, itulah yang Faith dikerjakan takes oleh you iman. up from this natural world. Tuhan, iman itu membuat saudara keluar dari alam natural ini. You begin to tap into the mysteries of God. Saudara mulai mulai menyentuh alam-alam yang You begin misterius. to call the things that are not as though they were. Saudara mulai memanggil hal-hal yang Now, tidak mungkin terjadi di alam Very natural. simple. Look at this. In Romans chapter 6. Di dalam So Roma Romans 6. chapter 8. Roma ayat pasal Romans 8. chapter 8. Look at verse 8. Look at Roma- that scripture. You may not need to open it, but let me just paraphrase Oke. it. Saya akan ringkaskan itu. Roma 8. Just like you have natural laws, you have spiritual laws. Oke, sama seperti saudara punya hukum-hukum di alam ini, maka ada juga hukum-hukum Now, supranatural. look at what Paul says. Lalu lihat, dengar apa You yang understand that Paulus katakan. a law is a principle. Saudara tahu bahwa hukum itu prinsip. A law is a force in motion. Itu adalah kekuatan untuk bergerak. The law aturan. of gravity and the law of aerodynamics are not the same. Oke, hukum gravitasi dan hukum aerodinamika itu tidak sama. The law of thermodynamics is different Oke, hukum aerodinamika itu berbeda from all other laws. dari semua hukum yang lain. Now, when you read Romans chapter 8, it talks about two laws. Jadi waktu kita bicara Roma pasal 8 itu bicara tentang It dua says, hukum. now there is no more condemnation for those who are in Christ Jesus, who do not walk after the flesh, but after the spirit. For the law of life in Christ Jesus has set me free from the law of sin and death. Oke, sebab dikatakan di sana bahwa baca Maki sendiri itu, semua hukum yang berurusan dengan manusia itu tidak lagi berlaku. Sebab ada dua hukum yang berlaku dan itu tidak lagi berlaku. Now, Paul understood that because Paulus mengerti mengenai ini Paul was held down by the law of sin and death. sebab Paulus sendiri ditahan oleh dosa, hukum dosa dan kematian. That is why when Jesus came, Itu sebabnya waktu Yesus datang. Jesus did not come to give religion. He came to address the issue of sin and death. Oke, itu sebabnya waktu Yesus datang dia tidak memberi agama. Dia berurusan dengan dosa dan kematian. Because that was the virus killing humanity. Sebab itulah virus yang membunuh kemanusiaan. So Jesus came to give us the law Jadi Yesus datang untuk memberikan of kita hukum. life, the law of life Hukum hidup in Christ di Jesus. dalam Yesus So Kristus. when you look at these two laws, Jadi waktu kita lihat dua hukum the law ini, of sin and death hukum atas dosa dan kematian brings impossibilities. membawa ketidakmungkinan, But the law of kemustahilan. life in Christ Jesus Tapi hukum hidup di dalam Yesus brings Kristus all possibilities. menarik semua kemungkinan. Because the law of life in Christ Jesus Sebab hukum hidup di dalam Yesus is Kristus higher than the law of sin and death. jauh lebih tinggi daripada hukum So dosa dan when kematian. you were saved, Jadi waktu saudara diselamatkan, Jesus picked you and me saudara diangkat, dipenggal from the oleh Yesus law of sin and death, dari hukum dosa dan and we are kematian. translated Dan kemudian kita diterjemahkan, into the dipindahkan law of life in Christ Jesus, ke dalam hukum kehidupan di dalam Yesus where we now Kristus. think like Jesus, Kita tidak berpikir seperti where Yesus. we now behave like Jesus, Kita belum bertindak seperti where the Yesus. same thing Jesus did on it we can do. Tapi apa yang Yesus kerjakan di muka bumi kita bisa lakukan. Because Karena if you can believe in Him, kalau saudara sanggup percaya all kepadanya, things are possible to him that believes. segala sesuatu menjadi mungkin untuk semua yang percaya. So you need to move from the realm of the natural to the realm of the supernatural. Jadi saudara harus pindah dari alam natural ini ke alam Look at supranatural. the law of gravity says Lalu lihat ini, hukum gravitasi bilang anything that goes up semua yang dilempar ke atas must come down. Am I pasti correct? jatuh, betul? You don't need to pray about it. It's a law. Gak usah berdoa soal itu sudah hukumnya. If you like, go to America, jump, you must fall. Bahkan kalau saudara pergi ke Amerika, saudara lompat di sana pasti jatuh. Go to Africa, jump from a story building, you must fall down. Kalau mau ke Afrika terus lompat dari gedung tinggi pasti jatuh. But there is another law higher than gravity, Tapi ada hukum lain yang lebih tinggi dari hukum which is gravitasi. the law of aerodynamics. Itu hukum aerodinamika. That is why a plane can take off from Makassar
Itu sebabnya pesawat dapat take off dari and Makassar arrive in America without falling on the ground. Why? dan dapat tiba di Amerika tanpa jatuh. Because Kenapa? the law of aerodynamics is higher than the law of gravity. Sebab hukum aerodinamika jauh lebih tinggi dari hukum gravitasi. So when you are operating in the law of Christ Jesus, Jadi waktu saudara beroperasi dalam hukum Yesus Kristus, you are far above situations. saudara jauh melampaui semua You are situasi. far above impossibilities. Saudara jauh melampaui semua You are far kemustahilan. above limitations. Saudara di atas limitasi. What brings other people down can't bring you down. Apa yang membuat orang lain jatuh tidak akan membuat saudara Because jatuh. you are seated with Christ Sebab saudara duduk bersama in the Kristus heavenly places, di dalam tempat surgawi. far above principalities and powers. Melampaui jauh di atas semua prinsip-prinsip, semua hukum. The natural law Hukum natural is governed by man, diatur oleh manusia. but the supernatural laws Tapi hukum supranatural is governed by God. diatur oleh Tuhan. Everything that is impossible in your life tonight Segala sesuatu yang mustahil dalam hidup saudara malam ini must bow for Jesus in the name of harus Jesus. tunduk dalam nama Yesus I say it Kristus. must bow in the name of Jesus. Harus tunduk dalam Now, nama I'd like you to Yesus. understand these principles. Saya ingin saudara paham If prinsip. you're writing, please write this. It will help you. Kalau saudara I'd like you to tulis, understand some principles about impossibilities. saya ingin saudara paham beberapa prinsip mengenai Number one. kemustahilan. Yang pertama, There is no impossibilities with God. tidak ada kemustahilan di dalam Tuhan. Impossibility is never associated with God. No. Impossibility, kemustahilan itu tidak pernah berasosiasi, tidak pernah Yes, dekat with dengan man there is impossibility, but not with God. Ya, dengan manusia memang ada yang mustahil, tapi tidak dengan Tuhan. And do you know who you are? The Bible calls you little gods. Oke. Dan saudara tahu siapa saudara? Alkitab bilang saudara ada dekat dengan bersambung dengan He says, you Tuhan. do not know, ye are little gods. Saudara adalah sekutu Tuhan. How does God behave? Bagaimana Tuhan bersikap, berlaku, God bertindak? takes supremacy over his territory. Tuhan mengambil supremasi, kekuasaan atas semua teritorinya. That is why Itu sebabnya. anywhere the will of God is done, the kingdom of God is established. Di mana saja, itu sebabnya di mana saja ada keinginan, maksudnya maksud Tuhan, maka di situ kerajaan Tuhan akan ditetapkan. The kingdom of God is not a democratic kingdom. No. Oke. Kerajaan Allah itu bukan kerajaan yang demokratis. It's a theocratic government. Itu adalah teokratis. God says it, nobody changes it. Kalau Tuhan berkata sesuatu terjadi, tidak ada satupun yang bisa mengubah. That is why there are 3 elements in heaven. Itu sebabnya ada 3 elemen di dalam kerajaan You must surga. understand that there are 3 levels of heavens. You know that? Saudara tahu bahwa ada 3 level dari surga. The first heaven, the second heaven, the third heaven. Langit pertama, langit kedua, langit ketiga. The first heaven is when you go outside. That is the heaven you're seeing. Oke, ini adalah langit yang kita lihat. Langit pertama adalah langit yang The kita second lihat. heaven is when principalities operate. Oke. Langit yang kedua adalah di mana pemerintah, principalities, sistem-sistem itu mulai beroperasi. The third heaven is where Jehovah lives. Langit yang ketiga adalah di mana Yehova So pemerintah. I'm talking about the third heavens. Dan saya bicara tentang langit There are ketiga. 3 elements in heaven. Ada 3 elemen di dalam That is why when dalam Jesus surga. prayed and taught his disciples how to pray, Itu sebabnya waktu Yesus berdoa dan mengajar murid-muridnya untuk in the berdoa. last part of the prayer, Jesus says, Di bagian terakhir dari yang doa yang Yesus for ajarkan, thou is the kingdom, dikatakan bahwa sebab kepadamu lah, bagimu lah, milikmu lah kerajaan, the power, kuasa, and the glory. dan kemuliaan. 3 elements in heaven. 3 elemen ini ada di What surga. is the kingdom? Apa itu The kerajaan? rulership of the king. Kepemerintahan seorang raja. What is the power? Apa itu kuasa? The ability of the king. Kemampuan dari raja. What is the glory? Apa itu The kemuliaan? atmosphere and the environment of the king. Atmosfer atau lingkungan dari raja. So if you understand the elements of heaven, you will know Jadi kalau saudara paham mengenai elemen-elemen that kerajaan in surga, saudara akan heaven, paham bahwa di dalam kerajaan there is surga, no di impossibilities. dalam surga tidak ada That is kemustahilan. why one day ask God to open your eyes to see how heaven looks like. Satu hari minta supaya Tuhan Yes. buka mata saudara supaya In lihat heaven, seperti apa itu in surga. heaven, Di surga there is nothing like sadness. tidak ada yang namanya kesedihan. You are only the one sad here. Hanya di bumi ini saudara sedih. 24/7. Oke. 24/7. 24 seminggu. Jadi sepanjang hari, You sepanjang must understand that heaven has no time. 24 Heaven per 7. is a realm of eternity. Oke. Surga adalah wilayah di mana fertility, Eternity. kekekalan adalah tempat That is why kekekalan. when God wants to operate, Itu makanya waktu Tuhan mau saudara beroperasi, He operates from eternity into time.
Dia beroperasi dari kekekalan pada waktu Because kita you are ini. the one that looks at time. Hanya kita yang lihat jam. Oh, 1 a.m., 2 a.m. Oh, jam I am 2, 30 jam years 3. old. I am not married. Saya Oh, 31, saya belum I am menikah. 35 years. I don't have a child. Saya belum Oh, punya anak, 35 tahun I am sudah. 50 years. No Saya house of my 50, own. You saya see? belum punya. Because the Hanya natural realm dalam alam is natural surrounded by impossibilities. dikelilingi oleh kemustahilan. But when God takes you beyond the natural Tapi waktu Tuhan membawamu melampaui and you alam begin to natural tap from the source of heaven, dan saudara mulai menjamah sumber dari surga, what takes people 20 years to get on the earth, apa yang diharapkan didapatkan manusia untuk membutuhkan waktu 22 tahun di you muka can bumi, get it in 2 days. saudara akan dapat dalam 2 hari. Shout hallelujah. Katakan Oh, haleluya. talk to me, talk to me. Shout hallelujah. Bilang haleluya. I'm going to give you some mysteries tonight. Follow me, follow Oke, me. ikuti saya akan memberi saudara So, beberapa misteri. for instance, Contohnya, when you say I am sick, waktu saudara bilang saya sakit, in heaven they don't understand that language. di surga mereka tidak Yes. paham, tidak mengerti, Because tidak ada itu they bahasa. have a language they speak. Sebab mereka punya bahasa yang mereka bicarakan. There is what we call the tongues of angels. Bahasa, maksudnya lidah, bahasa malaikat. For instance, Contohnya, every one of you, there's an angel God has sent to you. setiap orang di antara kita itu Tuhan mengutus atau menempatkan satu malaikat. Always ask God to open your eyes to see your angels. Jadi minta Tuhan buka matamu untuk lihat malaikatmu. One angel Satu malaikat, can destroy a whole nation. One angel. satu malaikat bisa menghancurkan seluruh bangsa. One angel is 9 feet tall. Satu malaikat itu 9 feet, itu 9 berapa meter ya? feet tall. 9 kaki ya. Tapi Angels are spirits. malaikat itu roh. They don't believe in impossibilities. Mereka tidak percaya sama yang They mustahil. only hearken to the word of God. Mereka hanya percaya, mereka dengar So pada if you firman say, Tuhan. I am broke, I am broke, I am broke, Waktu saudara bilang, saya bangkrut, saya bangkrut, saya and bangkrut. God sends the angel to you, Lalu Tuhan kirim malaikatnya untuk the saudara. angel is confused. Malaikatnya bingung. Because the angel is configured to only hear the word of God. Sebab malaikat ini hanya ditentukan untuk mendengar firman So Tuhan. when you become negative with your utterances, Jadi waktu saudara menjadi negatif dengan apa yang saudara the ucapkan, angel walks away. malaikatnya pergi. But when you connect to heaven Tapi waktu saudara tersambung dengan and you surga, begin to speak God's word according to God's word, waktu saudara mulai bicara firman Tuhan sesuai dengan apa yang dikatakan dalam angels firman must Tuhan, act on your behalf. malaikat itu akan bertindak untuk keperluan saudara. Some of you, your angel is just hanging around your house. Sebenarnya di rumah tak itu ada di malaikatnya. Some of you, your angel is at the garden, just resting. Ada beberapa malaikat itu tinggal dan santai-santai di depan rumah tak. They are weak Lemah. because Kenapa? you are not using them. Karena tidak pakai, tidak diajak bekerja. Angels are spirits. Malaikat Yes. itu roh. When you have impossibilities around you, Jadi waktu saudara punya kemustahilan di sekitar saudara, release your angels to scatter that impossibility. lepaskan malaikat saudara untuk Yes. mengacaukan itu. When Daniel prayed for 21 days, Waktu Daniel berdoa selama 21 God hari, sent an angel with the answer. Tuhan kirim malaikat dengan The jawaban. prince of Persia withstood the answer. Pangeran Persia itu maksudnya menghalang God had jawaban. to do what we call angelic reinforcement. Makanya Tuhan perlu melakukan angelic reinforcement, penguatan kembali. An angel Michael was sent Dan kemudian malaikat Michael to dikirim break the impossibilities untuk mematahkan kemungkinan and to release the itu. answer of Daniel to him. Dan melepaskan jawaban Tuhan bagi Daniel I kepadanya. prophesy to you in the name of Jesus. Saya bernubuat kepadamu dalam That nama heaven Yesus bahwa We surga turn your impossibilities to possibilities. akan mengubah kemustahilan menjadi ketidakmungkinan. Everything that was impossible for you before now, Apa saja yang mustahil bagi saudara sebelum you are hari ini, walking out of this place saudara sudah kerja untuk with the melakukan anointing of possibilities. dengan urapan dari tidak kemustahilan. Let me pray for somebody again. The Holy Ghost just ministered this to me. Oke, Roh Kudus baru memberitahu Before saya this sesuatu. year is over, in the name of Jesus, Sebelum tahun ini berakhir dalam nama you will Yesus, swim in the realm of all possibilities in the name of Jesus. saudara akan berenang dalam ketidakmustahilan dalam nama Somebody Yesus. shout, Katakan, aha, aha. So nothing is impossible for our God. Jadi tidak ada yang mustahil bagi Tuhan Because kita. God is not a man. Sebab Tuhan bukan manusia. For with God, Sebab dengan all Tuhan, things, not some segala things, sesuatu, bukan hanya all beberapa things, hal, segala sesuatu, including your own thing, termasuk hal yang ada pada saudara, is possible with God. mungkin Hear tidak this. ada yang mustahil He bagi did Allah. not say for God, but with God. He didn't say for God, all things are possible. He said with God, all Oke. things. Ada beda di sini. Tidak dikatakan for God, untuk Tuhan, dengan Tuhan, tapi with God, dengan Tuhan. With God means
Dengan Tuhan all artinya possibilities belongs to Him alone. semua yang mungkin, semua ketidakmustahilan itu hanya milik Tuhan. With God means Dengan Tuhan He artinya is the source of all Amen. possibilities. Dia adalah sumber segala sesuatu dari semua yang tidak mustahil. So the question tonight is this: Jadi pertanyaan malam ini if adalah, with God all things are possible, kalau dengan Tuhan semuanya tidak and you are tidak ada little yang mustahil, gods, dan saudara percaya pada Tuhan, and it says if you believe in Him, all things are possible, dan dikatakan bahwa kalau saudara percaya padanya tidak ada why yang do mustahil. you experience impossibilities? Lalu kenapa saudara alami yang mustahil? You know why? Saudara you know tahu why? kenapa? Saudara tahu kenapa? Ignorance. Tidak peduli. You don't know who you are. Ignorance itu Ignorance. tidak tahu, tidak peduli. Ignorance. Ya? Ignorance. Ignorance. My people are destroyed for lack of knowledge. Oke. Umatku binasa karena tidak punya pengetahuan. All things are impossible for you because Segala sesuatunya menjadi mustahil buat you saudara. don't karena know your identity in Christ. saudara tidak tahu identitas saudara dalam Kristus. You don't know what you have. Saudara tidak tahu saudara terbuat You dari don't know apa. who you are. Saudara tidak tahu siapa saudara. You don't know the authority that you have in Jesus. Saudara tidak tahu otoritas apa yang saudara miliki dalam If you Yesus. know the authority you have in Jesus, Kalau saudara tahu otoritas apa yang saudara you miliki will dalam not think Yesus, in possibilities. saudara tidak akan pernah berpikir tentang hal yang mustahil. You will always have a possibility mindset. Saudara akan selalu punya possibility, Please kemungkinan. look at your pikiran. neighbor, hit your neighbor, say you need possibility mindset. You Tolong need bilang it. ke sebelah. I don't Tolong know, bilang. but you need it. Saudara perlu itu pikiran, mindset, You possibility. need a possibility mindset. Kau perlu pikiran, cara berpikir yang Now, memungkinkan. why is there no impossibility with God? Kenapa tidak ada yang mustahil bagi Allah? 3 reasons why there is no impossibilities Ada with 3 God. hal kenapa tidak ada yang mustahil Number bagi Allah. 1, Yang pertama, because God cannot lie. sebab Tuhan tidak bisa berdusta. Somebody say, God cannot lie. Say with me. Coba katakan ini. Tuhan tidak bisa berdusta. Come on, you got to lift up your hand and say, God cannot lie. Angkat tangan dan bilang, Tuhan tidak bisa berdusta. Say it again, say it again. Say, God Tuhan ya ikuti cannot saya. lie. Tidak bisa berdusta. Speak English. Say, God, Bicara bahasa Inggris. bagus lah. Say, God cannot lie. Cannot lie. Because Because with Him, with Him all things all things. are possible. Clap for yourself. That's good. That's the answer. Tepuk tangan. So, God cannot lie. Tuhan tidak bisa berdusta. Because with Him, all things are possible. Sebab dengan Dia segala See, sesuatu man menjadi can lie. mungkin. Man can lie. Manusia bisa berdusta. But God cannot lie. Tapi Tuhan tidak bisa See, berdusta. whatever God have said, Apa saja yang telah Tuhan firmankan, it will must always come to pass. It will come pasti to akan pass. terwujud. Pasti akan terjadi. Because God is not a man that He should lie. Sebab Tuhan bukan manusia yang harus berdusta. Numbers 23:19. Look at what the Bible says. Lihat di Bilangan 23 ayat 19. Numbers 23:19. It says, Bilangan for 23 God ayat is 19. not a man that He should lie, Allah bukan manusia sehingga ia berdusta. neither the son of man that He should repent. Bukan juga anak manusia sehingga ia di sini menyesal tapi bilang bertobat. Has He said, Masakan dia shall berfirman He not do it? tidak akan dia lakukan, Had He spoken, atau dia shall berbicara He not make it good? dan tidak menepatinya? Because He cannot lie. Sebab dia tidak bisa berdusta. He cannot. Dia tidak bisa. God wasn't designed to lie. He cannot. He Dia, cannot. dia tidak didesain, tidak He's- dibuat untuk berdusta. Dia It's tidak not bisa. in His nature to lie. Bukan kebiasaannya, bukan bagiannya untuk berdusta. That is why it doesn't matter the promises in your life that has not yet come to pass. Itu sebabnya tidak peduli janji apa yang saudara miliki belum terjadi, itu akan terjadi. You are going through a process. Saudara sedang melalui sebuah proses. I say you're going through a process. Saudara sedang melalui sebuah proses. Somebody needs to hear this. I say you're going through a process Ada orang yang perlu dengar, saudara sedang melewati sebuah for the proses manifestation of the promise. untuk melihat manifestasi dari janji Look itu. at Hebrews 6:18. Hebrews 6:18 it Oke. says Ibrani 13 ayat 8. that by two immutable things, Oke. Where is it? by two immutable things, look at Ibrani it. 6 ayat 18. Sorry, salah, bukan itu. Ibrani 6 ayat 18. Hebrews 6:18. Yeah. 6:18. Yes. Read it for Oke. me. Supaya oleh dua kenyataan yang tidak berubah-ubah. Read it. Supaya oleh dua kenyataan yang tidak berubah-ubah tentang mana Allah tidak mungkin berdusta, kita yang mencari perlindungan beroleh dorongan yang kuat untuk menjangkau pengharapan yang terletak di depan kita. By two immutable things, it is impossible for God to lie. Oke, ada dua kenyataan yang tidak mungkin Allah berdusta. So that is the first reason why nothing is impossible for God. Itu pertama, alasan pertama kenapa tidak ada yang mustahil bagi Number Allah. 2, why is there no impossibilities with God? Hal yang kedua, apa yang membuat tidak ada yang mustahil bagi Allah? Because God cannot change.
Sebab Tuhan tidak bisa berubah. Number one, he cannot lie. Number two, he cannot change. Yang pertama, dia tidak bisa berdusta. Yang kedua, dia tidak bisa berubah. Systems will change. Sistem akan berubah. Governments will change. Pemerintah akan berubah. Politicians will change. Pola politik akan berubah. But God cannot change. Why? Tapi Tuhan tidak bisa berubah. Because he's Kenapa? the same yesterday, today, and forevermore. Sebab dia sama kemarin, hari ini, dan selamanya. He does not change. Dia tidak berubah. For Malachi chapter 3 verse 6 says, Di Maleakhi 3 ayat 6. for I am the Lord, I change it not. Oke. Sebab aku Tuhan dan tidak berubah. God cannot change. Tuhan tidak bisa Say with berubah. me, God Katakan bersama-sama dia. cannot change. Say it again. God cannot change. Amin. Because God cannot lie. Amin. Amin. Number 3. Yang ketiga, Are you following me? Are you following me? saudara ikuti dia. Now, the Bang. third reason is why there is no impossibilities with God. Hal ketiga, kenapa tidak ada yang mustahil bagi Tuhan? God cannot break his promises. Tuhan tidak mungkin menyangkali atau menyangkali janjinya. In Psalms 89:34. Di dalam Mazmur 89, 89:34. 89 ayat 34. It says, my covenant will I not break, Perjanjianku aku tidak akan patahkan. nor utter the words Juga anak cucu bukan itu. that is gone out of my mouth. Dan tidak juga perkataan yang keluar dari mulutku. Aku tidak akan melanggar perjanjianku dan apa yang God keluar dari bibirku. cannot break his covenant. Tuhan tidak bisa melanggar perjanjiannya. Do you know man can break covenants? Husbands and wife can break covenants. Saudara tahu kan bahwa bahkan suami istri bisa melanggar perjanjian That's why, covenant mereka. that's why sometimes in marriage, Kadang-kadang dalam pernikahan. when they are joining couples and say in sickness, in health, in this, in that, in poverty, sometimes it's fake. Oke. Kadang-kadang waktu janji nikah dalam sakit, dalam kebahagiaan, dalam apa saja, tapi sebenarnya itu palsu. Especially if the person's heart is not soaked with God. Sebab dalam hati mereka tidak sold, tidak kuat dengan Because Tuhan. how do you know real covenant? Sebab bagaimana saudara tahu perjanjian yang sejati? It is not when things are well with you. Bukan waktu keadaan baik-baik saja It dengan is when you are saudara. going through the storm of life, you will know Tapi waktu saudara melampaui badai kehidupan, saudara akan tahu who really loves you, siapa yang sungguh-sungguh who will mengasihi, stand for you. siapa yang berdiri bersama saudara. But in God, Tapi dalam Tuhan, either things are rough, things are good, entah itu keadaan buruk atau keadaan baik, he still keeps to his promises to you. dia terus memegang perjanjian. He will never change. Dia tidak akan pernah He will berubah. never lie. Dia tidak pernah berdusta. He will never break his Dia tidak promises. bisa melanggar perjanjian. Somebody lift up your hands. Angkat Say, my saudara. God. Say, my God. Yes, this is an international church. Yes. Yes. Ini kan gereja internasional, bicara bahasa Inggris lagi. Because with time, expatriates will be coming for service. English section. Yes. Lain kali nanti pendetanya nggak pakai penterjemah. So it's an international church. So lift up your hands. Say, my Katakan. God. Katakan itu. Say it again. Say, my God. My God. That's why some of you need to learn English because a time is going to come. We send you on missions to Europe. Jemaat di sini harus belajar bahasa Inggris karena akan tiba waktunya ada misionaris dari sini dikirim ke Eropa. We send Amin. it to Africa for missions. Yes, it's a mission Afrika church. kirim karena ini gereja misi. Lift up your hands. Say, my God. Angkat tangan dan katakan, my God. Say with faith, my God. Katakan dengan iman. Say it as if you believe it. Say, my God Katakan dengan percaya. cannot lie, Cannot lie. cannot change, Cannot change. cannot break his promises. Cannot break his Give the Lord a promises. clap offering, somebody. Beri tepuk tangan yang meriah. Hallelujah. Amin, amin, amin. So we see Jadi kita lihat, that there is no impossibilities with God tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. because with Him, Bahwa dengan dia, all things are possible. segala sesuatu And we saw menjadi why mungkin. there's no impossibilities in Him because Kita lihat bagaimana tidak ada yang mustahil bagi He dia. cannot change, He cannot lie, He cannot break His Dia promises. tidak bisa berubah, dia tidak bisa berdosa, dia tidak bisa melanggar perjanjiannya. Number two thing you need to understand Hal kedua yang perlu saudara is there pahami, is no problem tidak ada satupun too persoalan impossible terlalu mustahil that God cannot solve. yang tidak bisa Tuhan selesaikan. There is no problem. Tidak ada persoalan. I don't care how it looks like. Saya tidak peduli kelihatannya kayak I apa. don't care how big it looks Saya like. tidak peduli sebesar Because apa. God is bigger than every problem. Sebab Tuhan lebih besar dari semua There is no persoalan. problem too impossible that God cannot solve. Tidak ada persoalan yang mustahil yang tidak bisa Tuhan selesaikan. There is no sickness too big that God cannot heal. Tidak ada kesakitan yang terlalu besar yang tidak bisa dia There is no sembuhkan. barrier too big that God cannot break. Tidak ada kelumpuhan yang tidak bisa, tidak ada penghalang yang terlalu besar yang Tuhan tidak bisa. There is no patahkan. financial crisis you are in right now that God Tidak. cannot make a way for you. Tidak ada krisis
Keuangan Yes. yang tidak bisa Tuhan buat terobosan bagi saudara. Jesus needed money. Mungkin perlu saudara. He sent Uang. Peter. Dia kirim Petrus. Say, Peter, Petrus go to the Sea of Makassar. pergi ke Laut Makassar. There is a fish, the first fish you will catch. Oke, nanti kau pancing ikan, ada ikan kau tangkap. Open the mouth. Buka mulutnya itu ikan. My money is there. Ada uangku di dalamnya. Bring the money. Bawa uangnya. Let's settle some things. Beli apa? You see that? Saudara There lihat. is no problem too big that God cannot solve. Tidak ada persoalan See, yang terlalu besar yang Tuhan tidak bisa We selesaikan. limit God too much. Kita terlalu membatasi Tuhan. We use our 5 senses to follow God. Kita maksudnya mengikuti Tuhan dengan 5 indera kita. Do you know God can give you supernatural money? Saudara tahu bahwa Tuhan bisa kasih saudara uang supranatural. You can wake up tomorrow and your bank calls you and say, somebody came and pay your debt off. Saudara bisa bangun besok pagi dan tiba-tiba di bank memberitahu bahwa utangmu sudah habis dibayar. And you say, who is the Lunas. person? Oh, you don't know the person. Waktu tanya siapa yang bayar, tidak ada yang An tahu. angel can do that. Malaikat bisa melakukannya. That is why you must believe in this God who can do all things. Itu sebabnya saudara harus percaya pada Tuhan yang ini yang bisa Don't melakukan segala put sesuatu. God in a box. Jangan kasih masuk Tuhan dalam kotak. Don't put God in a box. Jangan kasih masuk Tuhan dalam kotak. Allow God to operate in your life. Biarkan Tuhan beroperasi, bekerja dalam hidup God saudara. can pick you from nothing to something. That is the God we serve. Saudara, Tuhan bisa angkat Yes. saudara dari yang tidak apa-apa menjadi seseorang yang luar He can biasa. change that business that is crawling now. He Okay. can change it. Saudara punya bisnis yang sedang merangkak, bisa dia ubah. He can heal that marriage that is Dia going bisa through crisis. sembuhkan pernikahan itu. Yes, he can do anything at Iya, any time. dia bisa buat segala sesuatu. God does not need to consult anybody before he changes your story. Tuhan tidak perlu berkonsultasi, minta pendapat siapapun sebelum dia mengubah kehidupan Because saudara. he is God by himself. Sebab dia Tuhan, dirinya sendiri adalah Tuhan. Look at me. That is why Itu sebabnya the first person orang pertama that praised himself yang memuji dirinya was God. adalah Tuhan. Do you know that? Yes. Saudara tahu In itu? Genesis, Di dalam Kejadian, he praised himself. dia puji dirinya. God sat down. Tuhan duduk, God praised God. Tuhan memuji Tuhan. God the Father Allah Bapa told God the Son, bilang pada Allah Anak, you go and do this. kau pergi dan lakukan ini. God came down, advised himself, Tuhan menasehati dirinya and sendiri. said, the Son is through with his work. Tuhan yang anak kau kerjakan yang kau harus kerjakan. Holy Spirit, you go and do. Roh Kudus kau pergi dan kerjakan. That is why Itu sebabnya. God is self-dependent. Oke. Itu sebabnya Tuhan itu adalah orang yang self-dependent, bergantung, maksudnya punya dirinya sendiri. Dia tidak bergantung pada siapapun. God is independent. Let me put that way. Oke. Independent, Ya, sorry. ya. God is independent. Tuhan itu independen, merdeka, mandiri. God does not depend on man to do things Tuhan tidak bergantung pada manusia untuk melakukan sesuatu. because he's an independent God. Sebab dia adalah Tuhan yang mandiri, yang independen. He turned water to wine. Dia mengubah air jadi anggur. He broke the law of pharmacology. Dia memecahkan segala He hukum-hukum. broke the law of economics. Dia memecahkan, maksudnya melawan hukum-hukum ekonomi. 5 loaves, 2 fish. Dia 5 roti 2 ikan. He broke the law of flotation. Dia merubah, dia melanggar hukum-hukum He walked lokasi. on the water but never sank Dia berjalan di atas air tapi tidak tenggelam. because he is the word. Sebab dia adalah firman. No wonder. Peter told him and said, Lalu Petrus berkata if you are kepada, Christ, ask me to come. "Oke, kalau kau Kristus, minta saya datang." He said, Peter, come. Lalu dia bilang, "Petrus That datang." word became a carpet on the water. Dan kemudian buat Petrus itu air jadi seperti karpet. Because naturally you can't walk on the water. Sebab secara natural saudara tidak bisa berjalan di You atas don't air. walk on the water, you walk on the word. Oke. Saudara tidak berjalan di atas air, saudara berjalan dalam perkataan firman. Because that word from Jesus became a carpet that made Peter Sebab walk perkataan on the dari water. firman Tuhan, firman Yesus itu menjadi karpet. So tonight, Malam ini you're going to walk on your problems. saudara akan berjalan di atas persoalan. You're going to saudara. walk on impossibilities. Saudara akan berjalan dalam You're going to walk ketidakmustahilan. on sickness. Saudara akan berjalan di atas. Do your legs like this. di Say, atas- I'm walking on my Oke. problems. Do it, do it. Ayo, do it, ayo. Do it. Say, I'm Kerjakan walking on itu. my problems. Do Saya it. jalan di atas persoalan saya. Do it, do it, do it. Now, Ayo, very bikin. quickly. What is impossibilities? Apa yang impossible, yang mustahil? What is impossibilities? Apa itu ketidakmungkinan? Let me give you Mustahil. 3 definitions of what is impossibilities. Saya akan kasih definisi mustahil buat Then I'll saudara. show you how to turn impossibilities around. Then I pray for Dan you. kemudian saya akan kasih tunjuk bagaimana merubah mustahil ini menjadi tidak mustahil. Number 1, impossibilities Mustahil itu artinya yang pertama, are things that people have concluded on. hal-hal yang sudah diputuskan oleh orang.
means that people has already concluded. Pokoknya orang sudah mengambil kesimpulan, begini nih harusnya. And you know, man's conclusion is God's intervention. Oke. Keputusan manusia adalah intervensi Tuhan. For Lazarus, the case is closed. Untuk Lazarus sudah selesai nih, nasibnya habis nih. For 4 days, Selama 4 hari. Jesus heard that Lazarus was there. Lazarus was his friend. Lazarus adalah sahabat Yesus. But Jesus purposely delayed for 4 days. Tapi Yesus dengan sengaja menunda sampai 4 hari. You know why? Saudara tahu kenapa? Why did Jesus delay? Kenapa saudara Yesus itu menunda kedatangannya? Because he wants to show forth his glory. Sebab dia mau menunjukkan kemuliaannya. That's why when he appeared, they say, if you can believe, you shall see the glory of God. Itu sebabnya kalau kau dapat percaya, kau akan melihat kemuliaan Allah. Jesus specializes in concluded cases. Yesus punya spesialisasi adalah untuk menyimpulkan, merangkum The persoalan. man was already smelling for 4 days. Orang itu kalau mati 4 hari sudah bau. All hope was gone. Semua harapan itu musnah. The case was already concluded. Pokoknya sudah selesai. Jadi buat orang sudah habis. But Jesus showed up. Tapi Yesus muncul. Said, Lazarus, Lalu dia berkata, come Lazarus, forth. datang, And keluar. he that was dead came forth. Dan orang yang sudah mati itu muncul, keluar dari Your kubur. Lazarus that was dead is coming forth tonight. Lazarus, saudara, semua yang sudah mati akan bangkit malam I ini. preached a message many years ago and I call it My Lazarus is not dead. Lalu kemudian ada satu saya punya khotbah, saya bilang, Lazarus saya belum mati. Your Lazarus can be your marriage. Lazarus saudara mungkin pernikahan Your saudara. Lazarus can be your business. Mungkin itu bisnis saudara. Your Lazarus may be your finances Lazarus saudara mungkin keuangan saudara. that looks dead. Yang kelihatannya But the mati. God of heaven Tapi Tuhan has kerajaan the surga ability punya to kemampuan bring your Lazarus back again. untuk membawa Lazarus saudara bangkit lagi. Number 2, Yang kedua, what are impossibilities? apa itu mustahil? Impossibilities are limits placed on people. Mustahil itu adalah batasan yang ditempatkan pada manusia. Limits placed on people. Batasan yang ditempatkan pada For manusia. instance, they say you Contohnya, cannot be married. katanya bilang enggak mungkin mau kau kawin. You can't carry a child. Enggak mungkin mau kau melahirkan. You can't succeed in life. Tidak mungkin mau kau sukses. You cannot be rich. Tidak mungkin kau kaya. Oh, this church cannot grow. Oh, di gereja ini enggak mungkin These are bertumbuh. all limits Itu semua placed on batasan. people. Itu ditempatkan untuk manusia. And there are some of you here tonight. Dan ada beberapa orang di In antara your saudara family, malam ini, there di are dalam impossibilities. keluarga, ada kemustahilan. What happened to your father Apa yang terjadi buat is the same bapakmu? thing happening to you. Yang terjadi untuk ayahmu itu juga terjadi bagimu. So I prayed for a man many years ago, Saya berdoa untuk seseorang beberapa tahun a yang Chinese lalu. man. He came to see me for prayer. Dia datang pada saya, seorang Tionghoa. He said, sir, I don't understand my body. Dia bilang, saya tidak paham kenapa yang And as I terjadi dengan began to tubuh. pray for him, the Holy Ghost said, Lalu saya mulai berdoa buat dia, Roh his Kudus father berkata, died at the age of 60. bapaknya meninggal pada usia 60 tahun. Nobody crosses 60 in the family. Dalam keluarga itu tidak ada yang melewati umur 60 So I tahun. said, sir, I see you in the spirit. You're going to be 60 by 2 weeks' time. Dari kemudian dia lihat dalam roh bahwa kau tidak akan sampai karena kau hampir 60 dalam waktu 2 He minggu. said, how did you know? Bagaimana kau He said, tahu? it's true. Itu betul. I said, the same thing that killed your father is the same thing coming on you now. I'm saying it. Apa yang membunuh ayahmu, bapakmu itu akan datang padamu, akan terjadi I said, your bagimu. father was screaming, headache, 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 headache. And Okay. that's it. Bapaknya he tuh died. sakit kepala terus. He said, it's true. Lalu dia bilang betul He said, itu. I'm feeling headaches. Sekarang juga saya mulai rasa sakit kepala. And we prayed for him. Lalu saya berdoa. And Jesus set him free. Lalu Yesus membebaskan And today dia. he's still alive. Dan sampai Do hari you know ini why? dia masih hidup. Karena Because somebody saudara needs to tahu kenapa? rise up Karena seorang harus bangkit. and break that impossibility in that family. Karena harus ada orang yang bangkit dan mematahkan kemustahilan dalam So you keluarga. need to rise up tonight Jadi kalau saudara sendiri harus and break bangkit every impossibility in your lineage. dan mematahkan semua batasan dalam kehidupanmu For sendiri. Abraham, Sebab the Abraham, impossibility in their family was barrenness. Barrenness. oke, buat Abraham dalam keluarganya itu kemandulan, impossibility-nya itu kemandulan, kemustahilan. Sarah was barren. Oke, Sarah itu mandul, Rebecca was barren. Ribka itu mandul, Rachel was barren. Rahel mandul. It was a trend in the bloodline. Itu adalah garis keturunan For David, untuk Daud. immorality was a problem in the family. Imoralitas itu menjadi persoalan dalam So the keluarga. point that Solomon had the anointing to have 1,000 women, one man, 1,000 women. Jadi Salomo misalnya punya 1000 istri. Because Karena apa? there is a covenant of impossibility that somebody started. Karena ada covenant dari kemustahilan yang dimulai oleh seorang. Some is the impossibility of sickness in the bloodline. In the bloodline. Ada
kesakitan di dalam garis keturunan, high blood pressure. tingkat darah tinggi. Some Ada is beberapa. premature death. Ada kematian yang prematur. Some is lateness in marriage. Ada pernikahan yang tidak pernah Some berhasil. no child after a long time. Tidak punya anak setelah waktu yang lama sekali. So you think it's natural. It's natural. It's not natural. Buat saudara mungkin itu biasa saja, wajar saja. Itu You need tidak to wajar. break it, because if you don't break it, Saudara harus memutuskannya, mematahkannya. it Sebab will kalau saudara move to your tidak, children's children. sebab kalau itu tidak dipatahkan oleh saudara, tidak diputuskan, itu akan bergerak pada keturunanmu, anakmu dan cucu-cucumu. Some is rejection. Ada beberapa orang karena penolakan. Some is the pain that was caused you when you were a child from your father or your Beberapa mother. orang mengalami rasa sakit waktu dia masih kecil dari And ayahnya. now you've grown up. Sekarang saudara besar, dewasa. But that bitterness, that rejection, that resentment is still in Tapi you. kepahitan, penolakan itu terus tinggal dalam hidup It looks saudara. impossible. Rasanya mustahil. It's not part of you. Itu bukan bagian dari Little saudara. thing you react. Little thing you react. Segala hal yang terjadi saudara bereaksi. It takes the power of God Itu membutuhkan kuasa to Tuhan. break that impossibility, that Untuk impossibility, memutuskan kemustahilan and itu. pull you out Dan menarik saudara keluar. from every transgenerational impossibilities. Dari semua transgeneration yang melintasi generasi dan kemustahilan And that is itu. what God is going to do for you tonight. Dan itu yang akan dikerjakan oleh Tuhan malam ini. As I anoint you with this oil, Waktu saya mengurapi saudara dengan minyak every ini. negative system in your family, Semua sistem yang negatif dalam we keluarga break saudara in the name of akan Jesus. diputuskan dalam We nama lose Yesus. you. Akan melepaskan We lose saudara. your children. Akan melepaskan We lose your anak-anakmu. grandchildren. Akan melepaskan We lose your cucu-cucumu. great-grandchildren. Akan melepaskan anak dari cucu-cucumu. Somebody shout hallelujah. Teriakan haleluya. You know what? When you are free, Saudara tahu waktu saudara merdeka, you have bebas, helped a generation. Do you know that? saudara akan punya generasi. Because generations are connected to you. Sebab generasi itu terkoneksi pada saudara. That is why every positive thing in a family runs through a generation. Itu sebabnya semua hal yang baik dalam sebuah keluarga itu terus mengalir pada keturunan-keturunan. Number 3, because of our time. Number 3, Yang ketiga, impossibilities are barriers placed on people. Barriers. kemustahilan adalah barriers, penghalang yang ditempatkan untuk orang. A barrier is like a weight. Oke, barrier itu penghalang itu seperti beban. What is berat. breakthrough? What is breakthrough? Apa yang menjadi terobosan? Breaking through barriers to get to your targets. Oke, apa yang harus dilakukan adalah menerobos barrier itu, penghalang itu, dan mencapai target. You are so close to a breakthrough, you know this is coming for you, but suddenly you lose it. Saudara tahu bahwa saudara begitu dekat dengan terobosan, dekat sekali, tapi kemudian saudara kehilangan. Because Satan has blocked your way. Sebab setan telah menghalangi jalanmu. Blocked your way. Blok. So the Dihalangi. same you every year, you keep revolving in the same place. Oke, sehingga saudara terus mengulang hal yang sama setiap waktu, ulang hal yang sama. But when the anointing of the Holy Ghost comes upon you, Tapi waktu urapan Roh Kudus turun atasmu, barriers are broken, penghalang itu akan diputuskan, dipatahkan. breakthrough is released. Breakthrough, terobosan dilepaskan. I was praying for a guy in the church. Saya sedang berdoa I untuk was seorang anak just muda. preaching and the power of the Holy Ghost came down. Oke, saya lagi berkhotbah dan kemudian orang ini datang. And you know what happened? Saudara tahu apa yang terjadi? He was a protocol guy. Protocol. Protocol. You know protocol like ushers. Oh, oke, dia orang ini ya, jaga-jaga pintu itu loh, asar. Jaga-jaga asa, correct. Jaga-jaga Jaga-jaga pintu, ya. asa. And this guy, Orang ini because in church, di dalam gereja. we always place protocols on that side and this side. So they stand like this. Oh, oke, jadi mereka ini para protokol ini, asisten itu apalah namanya, ajudan-ajudan, nah itu berdiri di samping-samping. With their suits and their tie, black. Oke, pakai jas, pakai So dasi. they look around. Dia lihat kiri kanan. Maybe Brian is trying to come to the stage. They can hold Brian and just throw Brian to the side. Oke, kalau mamanya Brian tiba-tiba mau coba-coba naik, mereka ya security tukangnya jadudan. Dia tarik Brian turun. And this guy, Orang ini, the power of God came upon him. kuasa Tuhan turun atasnya, melawat And he dia. fell down. Dia jatuh, He began to vomit. Demons began to manifest. dia muntah, lalu setan mulai manifestasi. And he had a dream. Dan dia punya mimpi. Just like some of you tonight, as you leave this place, Sama seperti beberapa dari saudara. God will give you a dream tonight. Malam ini Tuhan akan kasih He saudara. will give you the answer to the problem. Dia akan beri jawaban untuk He will give persoalan. you the solutions. Dia akan kasih solusi. Somebody shout, I receive it. Correct. That's good. Say, I receive it. He had a dream. Dia punya mimpi. Dia But an bermimpi old woman bahwa ada seorang wanita tua. appeared to him with a man. Old man. Oke, ada wanita tua muncul di He was hadapannya. seeing them and they said, Oke, dia melihat mereka berdua orang tua ini. why did you go to that church? Lalu dia bilang begini, kenapa kau pikir ke gereja itu? Oh, that pastor has set you free already. Pendeta itu sudah lepaskan kau sudah bebas. He now said, what are you saying? Lalu dia bilang, apa Then I maksudmu? said, we've released your money.
Dia sudah lepaskan kau punya The uang. guy saw in the dream Dalam mimpinya itu orang ini a melihat big hole ada lubang yang where besar, his money was kept. di mana semua uangnya disimpan. They Di situ. opened the hole, Dia buka, mereka buka. plenty money, plenty money. Ada banyak uang. The next day, Besoknya the guy woke up. orang ini bangun. You know what happened? Apa saudara tahu yang terjadi? Miracle. Mujizat. The guy began to receive miracle money in his account. Oke, orang ini mulai terima uang mujizat dalam akunnya. To the point, he said, Sampai, money coming for me, why? I can't explain. oke, dia bilang sampai, "Ih, bagaimana ini uang datang terus? Saya tidak tahu kenapa. Do you know why Bagaimana?" Satan held his finances? Saudara tahu kenapa setan memegang Because ini, Satan menahan knows ini? if that guy is blessed, Sebab setan tahu kalau orang ini diberkati, the kingdom of darkness will be in trouble. maka kerajaan kegelapan akan punya That is why masalah. some of you right now, there's an area of your life where there is barrier. Oke, itu sebabnya ada beberapa di antara saudara yang dalam hidupnya tuh punya barrier, punya penghalang. That is where Satan knows that God has empowered you to bring a change. Itu di mana setan tahu bahwa Tuhan punya kuasa untuk membawa perubahan. So what do? Apa yang harus saudara Don't lose hope. Jangan kehilangan harapan. Stand still. Berdiri teguh. Hold on to God. Percaya kepada Tuhan. Because with Him, Sebab dengan Dia all things are possible. segala sesuatu itu mungkin. Tidak ada yang mustahil. Somebody shout hallelujah. Teriakan haleluya. How do you move from possibilities to possibilities? Very simple. Bagaimana caranya saudara bergerak dari yang mustahil menjadi tidak mustahil? 3 things you must do. 3 hal yang harus saudara Number one. kerjakan. Yang pertama. Number 1, Yang pertama. activate your faith. Aktivasi. Activate iman saudara. Activate your faith. Why? Kenapa ini perlu dilakukan? Because Mengaktifasi. faith Sebab iman is a supernatural currency adalah mata uang dari alam in supranatural. which supernatural transactions are made. Dengan iman ini transaksi supranatural dikerjakan atau terjadi. And you know, without faith, you can't please God. Sebab saudara tahu tanpa iman saudara tidak mungkin menyenangkan Tuhan. To please God Jadi untuk menyenangkan is to Tuhan have faith. adalah untuk punya iman. To have faith Untuk punya iman is to have all possibilities. adalah untuk mendapatkan semua yang tidak mustahil. Because faith Sebab iman can blast every impossibility. akan menghanguskan semua yang tidak mungkin. If you believe it enough, Kalau saudara percayanya cukup, you will have it enough. saudara akan punya kekuatan untuk If you believe mendapatkannya. it, Kalau saudara percaya, you will behave it. saudara akan bertindak If you sesuai believe itu. it, Saudara percaya, You will receive it. saudara akan terima. It says if you have faith, Kalau saudara punya iman, Mark 11:22, if you have faith, kalau saudara punya iman, you shall say to this mountain. saudara akan bilang pada gunung ini. The problem with some of us, we've been telling God how our mountain looks like. Oke, kadang-kadang yang kita tanya Tuhan, bagaimana ini gunungku kelihatan? Oh God, my mountain is big. Oh God, I don't even understand this husband you gave me. His head is big. I don't even understand this man. He's becoming something else. Oh, kodong. Ini gunung tinggi sekali, kasihan Tuhan. Suamiku kasihan, besar He kepalanya. didn't say whosoever shall tell God his mountain. No, that's not what he says. Tidak dibilang barang siapa yang berkata Tuhan, yang berkata Tuhan tentang He gunung. said whosoever shall say to this mountain, say to this mountain. Dia katakan barang siapa yang berkata kepada gunung ini. So you activate your faith by saying the right thing. Jadi saudara mengaktifasi iman saudara dengan cara mengucapkan hal yang benar. Because right saying leads to right living. Sebab perkataan yang benar itu mengarahkan pada hidup yang benar. Stop telling God how big your mountain is. Berhenti bilang ke Tuhan besarnya gunung saudara. Tell your mountain how big your God is. Bilang ke gunung itu betapa besar Tuhan saudara. That is what you should do. Itu yang harus saudara kerjakan. Never go to God Jangan pernah datang ke Tuhan and rehearse your problems to Him. Never do that because you will never get answers. dan menyerahkan persoalan kepada Dia karena saudara tidak akan dapat jawaban. Go to God Datang ke Tuhan on the basis of His promises. dengan dasar janji yang Dia berikan. Lord, your word said this. Tuhan, kau punya firman berkata I ini. believe it. Saya percaya. I receive it. Saya terima. And that's it. Begin to Dan act on it. Sudah selesai. Lalu bertindak atas itu. God says that contract is yours. Believe it. It's Oke. yours. Kalau Tuhan bilang kontrak itu punyamu, percaya saja. Punyamu. If He says that multi-million contract job, anything is possible. Anything. Anything is possible. Begitu Mi, begitu Mi. Anything. Begitu Mi Anything. sudah. That house is possible. Ya, seperti itu. Who told yang you you tidak- can't build the biggest house? Who told you it's possible? Siapa yang bilang kau bisa bangun rumah terbesar? Tidak mungkin. Who told you? Siapa yang bilang? Who told you you can't have multi-estates? It's possible. Siapa yang bilang kita akan punya real estate? Those who have it don't have two heads. They are like you. They're like human beings like you. Mereka yang bilang itu punya kepala. Mereka semua manusia biasa kayak saudara. Activate your faith. Aktivasi iman saudara. Because your possibilities are determined by your belief system. Sebab
possibility kita, kemungkinan kita itu ditentukan oleh Nothing is kepercayaan. impossible if unbelief is not available. Oke. Tidak ada yang mustahil kalau tidak percaya. Because where your faith stops is where your provision stops. Oke. Karena di mana imanmu berhenti, di situ penyediaan Tuhan. Because your possibilities can go far Sebab as long possibility as your kita, faith is alive in Okay. Jesus. kemungkinan buat saudara itu berjalan sejauh di mana iman saudara bergantung kepada Lift up your Tuhan. hand. Say, all things are possible for me. Angkat tangan dan katakan, all things are possible for me. Say it louder. Say, all things are possible for me. Besar-besar Ki bilangnya. Look at John 14:12. What did he Oke. say? He He that Yohanes believes- 14 ayat 12. He that believes on me, Oke. he that believes in me, Mereka yang percaya kepadaku. the works that I do, he will also do. Siapa yang percaya kepadaku And akan greater melakukan juga works. pekerjaan-pekerjaan yang kulakukan. And greater works than these. Bahkan Shall he pekerjaan also yang do. lebih besar daripada itu. So you can do greater works if only you believe. Jadi saudara dapat mengerjakan hal-hal yang lebih besar kalau saudara percaya. Hebrews 11:6 says, Oke. Ibrani 11 ayat 6 without berkata, faith, tanpa iman it is impossible to please God. tidak mungkin, mustahil menyenangkan He Tuhan. that cometh to God must believe that he is and is a rewarder of those who diligently seek him. Siapa yang datang kepada Tuhan harus percaya bahwa Tuhan ada, Allah ada, dan bahwa dia memberi upah kepada orang-orang yang sungguh-sungguh percaya Dia. The Bible says, these signs shall follow those who believe. Alkitab berkata tanda-tanda ini akan mengikuti mereka yang percaya. You want to see signs and wonders? Saudara mau lihat mujizat dan Signs and wonders tanda-tanda? does not follow you because you are in church. No, it follows you because you believe. Oke. Tanda-tanda dan mujizat itu tidak mengikuti engkau karena kau datang ke gereja. Tanda-tanda dan mujizat mengikuti engkau karena kau percaya. So how do you grow your faith? Jadi bagaimana saudara tumbuhkan iman Romans saudara? 10:17. Roma 10 ayat 17. Faith comes by hearing, Iman itu datang karena mendengar and hearing by the word of God. Watch this. dan mendengar firman Tuhan. Look at me. Two things there Ada dua hal di that sana determines the activation of your faith. yang menentukan aktivasi One. dari iman. Yang pertama, Instruction, instruksi. which is information. Artinya informasi. Number two. Yang kedua, Revelation. pewahyuan. Faith Iman comes datang, by dengar, hearing. mendengar. That is information. Itu adalah But don't informasi. stop there. Tapi jangan Many berhenti of di us sana. only stop in the first level. You only hear. Kadang-kadang iman kita berhenti pada level It pertama, hanya comes here, mendengar. it goes here. Dia masuk sini, keluar Don't di sini. stop. No, move to Jangan. the second level. Maju ke level yang kedua. Faith comes by hearing, that's good. Oke. Iman datang karena mendengar And hearing by the word of God. dan mendengar firman Tuhan. Because it is the second hearing that brings faith. Karena yang kedua inilah, mendengar yang kedua inilah yang membawa iman. That is the realm you come into, Itu adalah wilayah, area di mana saudara no datang. matter the doctor's reports. Tidak peduli apapun yang dibilang oleh dokter. It doesn't shake you. You know why? Tidak akan menggetarkan Because saudara-saudara. Tahu there's kenapa? something you have heard Karena ada sesuatu yang saudara dengar. that is greater than the doctor's report. Lebih besar dari apa yang dibilang oleh dokter. So number two, Yang the kedua, second thing you must do if you're going to move from impossibility to possibilities yang is bisa membuatnya dari yang tidak mustahil menjadi yang mustahil menjadi tidak mustahil. you must dare to be different from others. Saudara harus berani tampil beda dari orang lain. You must dare to be different from others. Saudara harus berani tampil beda dari orang lain. There were 12 disciples, Ada 12 murid, but none of them walked on the water. Only Peter walked on the water tapi tidak satu pun di antara mereka yang jalan di atas air kecuali Petrus. because Peter chose to be different. Karena Petrus memilih untuk beda, tampil beda. You cannot be a general Saudara tidak bisa jadi jenderal if you are like everybody. kalau You need saudara to be different. seperti orang rata-rata. Saudara harus berbeda, Dare the impossible. berani tampil beda. Speak the impossible. Bicara tentang hal-hal yang tidak mustahil. Have a possibility mindset. Miliki kemungkinan, pikiran, mindset, When others possibility. says this cannot be done, say it can be done. Be different. Waktu orang bilang, ini tidak mungkin dibikin. Bilang, mungkin terjadi. Because Karena apa? when you dare things that others cannot dare, Kalau saudara berani melakukan hal yang orang lain tidak berani you lakukan. move from their level to another higher level than them. Saudara bergerak dari level rata-rata ke level yang lebih tinggi dari mereka semua. Dare the impossible. Dare it. Dare Berani, it. tantang. Be different from Tantang others. itu kemustahilan. Speak differently from others. Bicara yang berbeda dari orang When lain. others are speaking negative, don't speak like them. Kalau orang Be bicara different. sesuatu, bicara yang berbeda. Jangan bicara seperti Be mereka. different. Say, I will be different. Katakan, saya akan berbeda. I'll be different. Say it again. Say it again. Bilang lagi, I'll be different. Say it again. Bilang lagi, I will be I will be different different. on Friday. On Friday. No, on Friday, last Friday.
Oke, hari Jumat yang lalu a woman was deaf in the ears. ada yang sampai bilang buta di sini, tuli. And she came to meet me Dia datang for prayer untuk in the berdoa conference. di dalam And pertemuan. I said, Lalu saya bilang, you are healed. kau sudah sembuh. She looked at me. Lalu dia lihat, I thought you lay hands on me and I fall down. saya pikir kau harus tumpang tangan, saya tumbang. It is not the falling. Itu bukan soal tumbangnya, It is the belief. itu soal percaya. If you just Amen. believe one word, Dia hanya percaya satu kata it can change your life. dan Then berubah she said, seluruh hidupmu. oh, the doctor said, my ear, I'm not sure I can hear again. I said, shut up. Dia bilang begini, dokter bilang telingaku kurang-kurang mendengar. Who is that doctor? Siapa itu dokternya? Dia bilang, shut up, diam. I'm also a doctor. Saya juga dokter. She was looking at me. Lalu dia lihat saya. You know what I was doing? Lalu saudara tahu apa yang saya I was kerjakan? changing her focus Saya rubah fokus. from what the doctors told her because it became a stronghold in the mind. Oke. Dari apa yang dikatakan oleh dokter, karena itu sudah menjadi stronghold, menjadi kubu pertahanan dalam kepalanya. So I wanted her to be different Saya mau dia berbeda. by the change of her mindset. Oke, dengan perubahan yang terjadi dalam caranya berpikir. I said, Lalu saya bilang, I have prophecy, healing, and deliverance in me. saya punya kemampuan bernubuat, kesembuhan dan So kelepasan. I have a PhD, Saya punya PhD, prophecy, profesi, kesembuhan, healing, ya kesembuhan and deliverance. dan kelepasan. So I just said in Jesus' name, Jadi saya bilang dalam nama Yesus. I just blew into the Wah, ears. tumbang. I just blew into the Oke, ears. saya bilang ke telinganya. She fell down. Dia Power. jatuh. She stood up. Dia berdiri, The ears open. telinga terbuka. I said, anything I do, do. Oke, saya buat, apa yang saya kerjakan. She did. Lalu dia lakukan. The sister began to cry. The woman began to cry. Orang itu mulai menangis. Very simple. Sederhana I saja. didn't waste my time laying hands on her, pushing her head. Tidak No. digoyang-goyang gitu kepalanya, enggak. I choose to be different. Saya memilih untuk berbeda. Do business differently from others. Kerjakan bisnis saudara beda dengan orang Talk lain. differently from others. Bicara yang berbeda dari orang lain. Because when you are different, Sebab waktu saudara berbeda, you will cause a difference. saudara akan menyebabkan Number perbedaan. 3, how do you move Yang from ketiga, possibility to bagaimana possibility? cara saudara berpindah dari yang mustahil ke tidak mustahil? Admit that you need the help of God. Akui bahwa saudara membutuhkan pertolongan Tuhan. Peter cried to Jesus for help. Petrus menangis, berseru kepada Yesus supaya Yesus In tolong. times of trouble, Di dalam masa kesukaran, cry to him alone. menangis, berseru kepada While Peter was walking on the water, waktu Petrus berjalan di atas he air, began to look at the storm. dia mulai lihat badai. He began to sink. Dia mulai You tenggelam. know why your life is sinking? Business is sinking, everything is sinking? Saudara tahu kenapa bisnis saudara mulai tenggelam, hidup saudara Because mulai tenggelam? you've changed your focus Sebab saudara mengubah fokus from looking to the source dari melihat kepada sumber itu, and you're looking to the storm. lalu melihat kepada That is why badai. you're going down, going down, going Itu down. sebabnya saudara mulai tenggelam. But for Peter, Tapi untuk he Petrus, cried out. bagi Petrus dia berseru, He cried out for help. dia minta tolong, dia berseru And minta Jesus tolong. stretched his hands Dan Yesus mengulurkan tangannya and held Peter. dan memegang Petrus. Tonight, Malam ini Jesus is about stretching his hands. Yesus mengulurkan tangan. Do you know your human hand is short, Tangan saudara, tangan manusia saudara pendek. but God's hand is longer than every hand. Tapi tangan Tuhan panjang dari semua tangan. His ya. hand can be stretched to your direction right now. Tuhan punya tangan dapat menjangkau saudara dimanapun saudara And he ada. can pick you out Dan of dia dapat every mengangkat situation saudara dari semua that situasi you are in right now. yang ada sedang saudara You hadapi. need help. Saudara perlu Your bantuan. business need help. Bisnis saudara perlu pertolongan. Your health needs help. Kesehatan saudara perlu pertolongan. If you can reach out to him tonight Kalau saudara bisa menjangkau, and reach say, out. God, I'm tired. I need your Bilang help. pada Tuhan, Tuhan saya capek nih. Because man's extremity is God's opportunity. Sebab di mana manusia ekstrim itu menjadi peluang bagi Tuhan. When you have come to the extreme, God will be watching you. Okay, Okay. do it yourself. Since you say you can do it, He'll be Oke. watching you. Kalau saudara sudah mentok buntu nah itu kesempatannya Tuhan. When you have tried everything Waktu saudara sudah coba semuanya. and God knows you have tried, so, okay, let me help him or help her now. Dan Tuhan bilang sudah tahu, ayo sini saya tolong Maki. And God is never late. Tuhan tidak pernah lead. God is always on time. Oh, Tuhan tidak pernah terlambat. Tuhan selalu datang tepat waktu. Amin. I say God is always on time. Tuhan selalu tepat waktu. If only
Hanya kalau. If only. Hanya kalau. If only. Hanya kalau. If only. Hanya kalau. You can ask for his help tonight. Minta pertolongannya malam ini. David understood this. Very simple. I love David. Daud paham sekali soal It's ini. one of the characters in the Bible I love. Dia adalah salah satu karakter dalam Alkitab yang saya suka. Everything David does, David must seek the help of God. Everything. Semua yang Daud lakukan, Daud cari pertolongan He says, I Tuhan. will lift up my eyes unto the hills. Saya melayangkan mataku ke gunung. Where does my help come from? Dari mana datang He said, my pertolonganku? help Pertolongan coming from the Lord, datang dari who Tuhan, makes heaven and earth. pencipta langit When dan bumi. David lost his 2 wives and Waktu everything Daud in Ziklag, kehilangan 2 istrinya, what happened? apa yang He terjadi? sought the Lord. Dia cari Should I Tuhan. pursue? Apakah saya harus kejar? God told him, pursue, Kejar, Tuhan bilang. overtake, Menangkan, recover kalahkan. all. Dan semua. He dan asked God one question, Dia tanya Tuhan satu but God gave pertanyaan. him 3 answers. Tapi Tuhan kasih dia 3 jawaban. Why? Tuhan, kenapa? Because he saw God as his helper. Sebab dia mencari Tuhan, minta Tuhan menjadi penolong. As I pray right now, Sewaktu saya berdoa hari ini, man sekarang can't help you manusia bisa tolong. because even man needs help. Bahkan manusia itu membutuhkan Never pertolongan. put your trust in man. Jangan taruh percayamu, Jeremiah harapanmu 17, pada 5 to manusia. 6 is a cause to put your trust in man. Terkutuklah orang yang menaruh harapannya pada manusia. But put your trust in God alone. Tapi letakkan percayamu pada Tuhan. Because with him, Sebab dengan dia all things are possible. tidak ada yang I'm mustahil. hearing in my ears right now. Saya dengar dengan telinga saya sekarang. Before December ending, Sebelum Desember selesai, those who will believe what God just said tonight, semua yang percaya apa yang Tuhan bilang malam ini, God will blast every impossibilities in your life. Tuhan akan I know what I'm saying. memberikan semua yang Huh? tidak mustahil. I've seen a woman, Saya lihat seorang wanita 55 years old, 55 tahun, give birth to twins. Give birth to twins. iya, dia melahirkan kembar. Impossible case. Itu kan mustahil. But God made it possible. Tapi Tuhan membuat itu tidak mustahil. Am I talking to somebody here? I've seen 12 years barrenness blasted by God. 12 tahun kemandulan itu dihanguskan, Doctor dihabiskan. says, oh, your husband has short span count. I say, shut up. There is nothing like short span count. There is faith count. Oke. Jadi waktu dokter bilang tidak mungkin suamimu itu punya persoalan dengan keturunan. Dia bilang tidak mungkin. Because if Mary can be pregnant without a man, Sebab kalau mujizat orang bisa hamil tanpa seorang there is suami. nothing God cannot do. Tidak ada yang tidak bisa dilakukan. I've seen Betul. God change people's life around. Saya Turn businesses melihat around. bagaimana Tuhan mengubah kehidupan, mengubah bisnis. Because Karena apa? he saw God Mereka cari Tuhan as their help. sebagai penolong. Lift up your hands while you are sitting. Angkat tangan. Let me have Puji. the keyboard. Just sit down where you are. Mari minta keyboard. Just Duduk sit saja. down where you are. Duduk saja di mana sedang berada. Nothing is impossible. Tidak ada yang mustahil. To you, I can do everything. You know that song? Sudah tahu lagu itu? You know that song? I am living by faith. Nothing is impossible. Through you, I can do all things. You know that song? Can you sing? Let's sing that song. Let's sing that song. All Mari right. kita nyanyi lagu ini. Ya. Go like this. Hey, hey.